Raajanut qaleralinnullu licensit killeqanngitsumik piffissalerlugit pigineqartarnerisa aalisarneq pillugu Inatsisartut inatsisaat nummer 18, 31. oktober 1996-imeersoq sumi paragraf 14 atorlugu ukiunik tallimanik sioqqutsisumik ilimasaaruteqarnikkut killilerneqartalersinnaanerat aningaasaqarnikkullu kinguneqaatissat ilanngullugit Naalakkersuisut ukiaanerani 2015-imi saqqummiussassamik misissueqqullugit peqquneqarnissaanik Inatsisartut aalajangiiffigisassaatut siunnersuut Siumumeersup Nikolaj Jeremiassenip oqaluuserisassanngortitaa Inatsisartuni marsip aqqarngani siullermeerlugu oqaluuserineqartoq aallaavigalugu oqalliffik ingerlatassarput aallartippoq. Oqalliseqataasussat maani aallakaatitsivimmeeqatigaagut, taakkulu tikilluaqqussavakka tassaasut Siumut sinnerlugu Inatsisartuni ilaasortaq, tassa taanna oqaluuserisassanngortitsisoq Nikolaj Jeremiassen. Taannaavoq tassa punkt 19-imik siullermeerluni taanna oqaluuserineqarpoq marsip aqqarngani. Aamma taanna Inatsisartut aalisarnermut piniarnermut nunalerinermullu ataatsimiititaliani siulittaasuuvoq. Tassanilu ilaasortaqatai partiit illuatungiliuttuniit Inuit Ataqatigiinniit Ane Hansen, aamma Partii Naleqqamiit Hans Enoksen, aamma tamaaniipput Royal Greenlandimi pisortaq Jens K. Lyberth, Polar Seafoodillu ataani Sigguk A/S-imi pisortaq Frans Heilmann, kiisalu KNAPK-p siulittaasua Henrik Sandgreen. Tamassi tamassa. Tassa Inatsisartuni siullermeerlugu marsip aqqarngani oqaluuserineqartoq, tassa aalajangiiffigisassatut siunnersuut pillugu oqallinnissap piareersarnerani paasiniaaninni arlalitsigut oqaloqateqallattaarninni oqaatigineqallattaartunut ilaavoq ukiuni kingullerni qaleralinnut raajanullu licensit taamaallaat suliffeqarfissuarnit selskabinit angisuunit, soorlu Royal Greenlandikkut aamma Polar Seafoodikkut. Taakku taaneqallattaarput, taakkunani licensinut periuserineqartoq allanut soorlu inuusuttut aalisarsinnaanissaannut periarfissaraluanik mattussinertut oqaatigineqallattaarpoq. Tassa erseqqissaateqalaassaagut oqallinnerup aallartilaarnerata kingorna raajarniarneq pillugu siunnersuisoqatigiinni siulittaasoq Jonas Filemonsenip oqaloqatigineqarnera aamma tusassavarput. Taava tassa ajuusaarutigissavarput qaleralinniarneq pillugu siunnersuisoqatigiinni oqaaseqartitsiniarsimagaluaratta ajoraluartumik iluatsissinnaasimanngilarput, tassa inuit arlallit aqqusaarsimavakka paasiniaaffigalugit ilai iluatsinngitsut ilai pisinnaannginnerartoqarluni. Susaanngilagulli tassa Ilulissani qaleralinniamik pissarsisimavugut, tassa Ilulissani aalisartut piniartullu peqatigiiffiani siulittaasoq Peter Olsen, taanna toqqaannartumik sianerfigalugu isumaa aamma paasinialaarumaarparput. Taamaammat tassa pingaaruteqarluinnarpoq uani oqallinnermi sapinngisamik naatsumik oqaaseqartassagassi. Matumani inuit arfinillit peqataasut tamarmik oqalliseqataassammata. Tamassi oqallilluarisi. Taava tassa aallarniutitut Inatsisartuni oqaluuserisassanngortitsilluni siunnersuuteqartoq Siumut sinnerlugu Inatsisartuni ilaasortaq Nikolaj Jeremiassen. Sooruna oqaluuserisassaq una tassa punkt 19 oqaluuserisassanngortikkit taannaqqissaaq? Aap, qujanaq. Siullermik qujassutissaqarujuppunga taamatut periarfissiisoqarnerani. Siunnersuutit tunngavigaat raajartassat qaleralittassallu sapinngisamik tamat iluaqutaanissaat. Ullumikkut raajartassat qaleralittassallu inunnik ataasiakkaanit selskabinillu ataasiakkaanik pigineqarput. Taakkualu pisassat akeqanngitsumik, taakkununngalu pisassat akeqanngitsumik tunniunneqarnikuugaluarput. Ilaatigut raajarniarunnaarsimasut, qaleralinniarunnaarsimasullu tunisarpaat, taamaalillutillu pisassiissutit aningaasarsiutigalugit. Maanna aalisarnermut inatsit atuuttoq malillugu raajartassanik qaleralittassanillu pigisaqartut pisassatit qaqugorsuarmut pigisinnaavaat. Tamannalu isumaqarpunga kukkusumik aaqqissuussinerusaq. Ullumikkut aalisartut inuusuttut aalisarnissamut pisassanik pissarsisinnaanngillat. Tassunga tunngavilersuutigineqartarluni pisassanik agguaassassaqanngimmat. Inuusuttut aalisartut pisassanik maannamut tunineqartanngitsut siunissami aaqqiinikkut raajarniarnissamut qaleralinniarnissamulluunniit periarfissinneqartariaqartut isumaqarpunga. Ilisimavara aalisarneq pillugu inatsit malillugu licensit naapertuuttumik sioqqutsilluni ilimasaarinikkut killilerneqartarsinnaasut. 1990-imi Inatsisartut immikkut ittumik taasinertigut aalajangersimavaat ukiuni tallimik sioqqutissumik atorunnaarsitsinissamut ilimasaarineq naapertuuttuusoq. Taamaaliornikkut pisassat agguaateqqinneqarsinnaaniassammata. Taamaattumik siunissaq umasinnerusoq eqqarsaatigalugu nunatsinni aningaasarsiorneq siamasissumik ingerlanneqassappat isumaqarpunga taanna saneqqunneqarsinnaanngilaq. Aap, tassa nassuiaatitaa taamaappoq. Taava tassa uku oqallittut saattussaassagatsigit, taava maannakkut atuisut tungaanniit tassa raajarniarneq pillugu siunnersuisoqatigiinninngaanniit ilanngutassiannguamik tusagaqassuugut, tassa aamma tassunga tunngavoq. Raajarniarnermut siunnersuisoqatigiit siulittaasuat Jonas Filemonsen Kangaatsiamiittoq telefonikkut attavigaarput aperiniarlugu Inatsisartunut ilaasortap Nikolaj Jeremiassenip Siumumeersup oqaluuserisassanngortitaa Inatsisartuni siullermeerlugu marsip 11-ani oqaluuserineqarpoq. Ilissi qanoq pingaaruteqartigaa ilissinnut tamanna? Tassa siunnersuut taanna Nikolaj Jeremiassenip siunnersuutaa tamakkiisumik ilalersornarpoq. Ukiuni tallimani siumoortumik ilisimatitsilluni ilimasaaraluni pisassanik utertitsisinnaaneq periarfissinneqarmat uanga tunginninngaanniit nuannaarutigaara. Tassami siusinnerusukkut ukiuni arlalinngortuni raajarniarnermi ingerlatallip ataasinnaanngitsut nappaammik allamilluunniit peqquteqartumik aalisarnermik ingerlatsisinnaajunnaaraangamik periarfissatuaasimasoq raajartassanik tunisineq, niverutiginninneq, selskabinut angisuunut raajartassaatiminut tunisinermik kinguneqartumik kinguneqartitsisarsimammata, taamaalillutik uku selskabit angisuut akissallit kisimik raajartassanik taama inissittunik pisiortorsimaneri raajartassaqarnermikkut annertusarfigisimallugu uanilu taassuma kinguneranik nunatsinni inuusuttut piumassusillit pisinnaasullu periarfissaqarsinnaaneri mattusimaarneqarsimapput uggornaraluartumik, taamaalilluni inuutissarsiornikkut nunatsinnilu innuttaasut inuusuttullu aningaasarsiornermikkut periarfissaasut ilaannik mattusimaarneqarnera tassani ersarilluinnarsimavoq. Jonas, illit tassa sinerissap qanittuani raajarniartuuvutit. Ullumikkut atukkasi qanoq ikkamik? Tassa ullumikkut atukkagut qiviassagutsigit sinerissap qanittuani raajartassat imaluunniit kitaani raajartassat ikilisikkiartuinnarneqarnerisa kingunerinik ingerlaniarnerput ajornartorsiorfiuleraluttuinnarsimavoq. Taavalu siumoortumik ukiut qaammataat tamakkerlugit pilersaarusiorsinnaanermut ajornartorsiortitsilersimalluni. Tassa imaakkami ikilisinneqarnerisa kingunerisaanik massakkut raajarniutit atukkagut 74-erinni 79-erillu akornanni angissusillit kisimik sinerissap qanittuani raajarniutitut atugaalersimapput, taakkulu amerlanngilluinnarlutik. Kisiannili pisassat ikilinerisa kingunerivaat uagut raajarniutit atukkat ilai ukiut qaammataasa aappaannaani nammineq pisassaatiminnik aalisarsinnaaneri piulersimallutik. Taamaalilluta allanik annertuumik raajartassaatiminnik pisinngikkutta ukiut qaammataasa aappaanni kingullerni ingerlaqqissinnaaneq pisinnaasimassanngikkaluarluni. Kisiannili taakku annertuumik pisassaatillit pigitisarnerisigut ukiup naanissaanut ingerlasarsimavugut ukiuni arlalinngortuni. Uani kingullermi piffissami kingullermi ikilileeqqinnerup kinguneranik pisiassaarutsilluinnarneqassagutta, nalorninarluinnartumik raajarniarnikkut ingerlatsinitsinni killiffipput takorloorneqarsinnaavoq. Taavalu taamatut inissittoqassappat unittut arlaqarnerulissappat taama fabrikkini matusoqarnerani kinguneqartoqarsinnaalluni. Siunissaq ungasinnerusoq isigissagutsigu massakkut raajarniutit atugaat sinneruttutuanngortut nungutaalluinnalersullu nassuerutigisariaqarpagut. Taamaattumik angissutsit taakku massakkut raajarnialersimasut sinerissap qanittuani 74-erinni 79-erillu akornanni angissusillit arlaqanngeqaat, taakkua ukiut kaajallallugu aalisarsinnaanerat ammaanneqassappat angissutsit taakku minnerpaamik sinerissap qanittuani pisassiissutaasut minngaanniit minnerpaamik 6 procent pisassatut pigisariaqarpaat. Massakkorpiaq pisassaatinngooq qiviarutsigit annertunngeqaat, tassami 2,3 procentiinnaapput. Angissutsit taakku akilersinnaasumik ingerlajuassappata pisassatigut nalimmassaavigineqarnissaat pinngitsoorneqarsinnaanngilaq, taamatut toqqaannartumik toqqaannanngitsumillu annerpaamik 15 procentimik pisassiisarnissaq atuutilerneqassappat. Taamaalilluni qulakkeerneqassaaq raajarniutit massakkut atugaasut amerlanngeqisullu sinerissap qanittuani ilanngaqqinnatik siunissami ungasinnerusumik ingerlaqqinnissaat periarfissinneqassalluni. Tassa pisariaqalerluinnarsimavoq nalimmassaasoqarnissaa pisassatigut. Oqaluuserisassanngortitsineq imminermini pitsaasuuvoq, nalunngisatsitut ukiuni arlalinngortuni taama ingerlataqartuusugut ukiorpaalussuanngortuni inuutissarsiutit Taassuma taama isikkoqarluni ingerlarusaarsimanerat oqaluuserineqannginnera sivitsormat. Taama naggasiivoq raajarniarneq pillugu siunnersuisoqatigiinni siulittaasoq Jonas Filemonsen Kangaatsiameersoq. Taamaannak toqqaannartumik Ilulissanut attaveqarfigivarput. Tassa qaleralinniaq aamma Ilulissani aalisartut piniartut peqatigiiffiani IAPP-p siulittaasua Peter Olsen. Peter, una oqallinnermi aallaavigisarput. Tassa Inatsisartuni oqaluuserisassanngortinneqarnera qanoq isumaqarfigaajuk? Tassa siullermik oqaatigerusuppara qujanaqaaq taamatut aamma oqallittoqarmat tassa qaleralinniarnerup aaqqissuussaanera maannamut suli naammassinngitsutut oqaatigineqarsinnaasama tassani qaqilerneqarluni tutuilluni ingerlanneqarnera soorlu qaleralinniap tungaaniit iluarivarput, iluarivara. Uani atukkasi ullumikkut qanoq ippat, naatsunnguamik taanna oqaaseqarfigilaaruk, qanoq ippat atukkasi? Tassa atukkagut ullumikkut soorunami aamma ilungersunarput pissutigalugu aalisarneq uneqattaartumik ingerlanneqarpoq umiatsiaarsortuni aammalu angallallersortuni. Taamaammat naammaginanngitsutut oqaatigisariaqarpoq atukkatsinni aalisarnermi ingerlatsinitsinni. Tassa pisassiissutit taakkua allanngortinneqarnissaat aamma tungissinniit pisariaqarsoraarsi. Tassa taamatut isumaqarpoq. Qanoq ittunik immaqa neriuuteqarsinnaagaluarassi? Tassa aaqqissuussaaneq massakkut oqarutta aqutsisoqarsinnaavoq pingasuusuni. Qeqertarsuup Tunuani aallaavigigukku oqaatigissavara Qeqertarsuup Tunuani pisassiissutit massakkut aalajangerneqarnerat marlunnik 9200 tonsimut qaffanneqarnikuuvoq. Tassanilu aaqqissuussinermi umiatsiaarsortunut aammalu 6 meteri qulaallugu angissusilinnik avitaapput imatut oqaatigalugu 57 procent angallatinut pisassiissutaavoq umiatsiaarsortut 43 procent. Taava tassani 2012-imi kuutalersuineq imaluunniit pisassat taamatut aaqqissuussinermi oqaatigineqarnikuuvoq angallatinut pisassiissutit annerpaamik 5 procent pigineqartassasut. Kisianni maannakkumut nakkutigineqanngitsoq taanna 5 procent qaangerlugu allaat pigineqarpoq ataasiakkaani. Kisianni taassuma saniatigut arlallit amerlanerit pisassaminnik amigartoortut ukiumut ingerlasoq pissutigalugu ilaatigut maannamut aalisarnermi ilaatigut ingerlatsinngitsut pisassanik piortorsimapput. Taamaalillunilu aalisartunut maannamut akornutaasut isumaqarpunga tamanna politikkikkut aaqqinneqartariaqartoq, aaqqinniarneqartariaqartoq piaartumik. Aap. Tassa taamatut nassuiaateqaravit. Qutsavigissavatsigit. Taakkulu oqaaserineqartut aallaavigalugit tassa oqallittussat maani piareeqqapput. Qutsavigaatsigit, qaleralinniarluarisiuk. Qujanaq. Ja, bye. Bye. Tassa matumani aamma oqaluuserisassat aallartinnerani Inatsisartuni aamma nassuiaatigineqarpoq. Aamma taaneqallattaartuarpoq selskabit angisuut taakkua iluanaaraluttuinnarlutillusooq immaqa taama oqaatigineqarsinnaasumik. Taamatut allannguiniartoqarnera ilissi suliffeqarfissuit angisuut tungaanninngaanniit qanoq isumaqarfigaasiuk? Siullermik Jens K. Lyberth, Royal Greenlandip pisortaa. Tassa siullermik oqaatigissavara uagut aamma iluarisorujussuuarput massakkut aalisarnermut inatsisit immikkoortut ataasiakkaat taamatut oqallisigineqalernerat. Kisianni oqaatigisariaqarpara una siunnersuut immikkut isigissagutsigu sukaterineruvoq pissutsit massakkut atuuttunut. Massakkut imaappoq naatsorsuutitsinni tamakkua kvotat ukiut qulit ingerlanerini nalikillisarneqartarput. Tassa aningaasartuutaasarput ukiut tamaasa agguaqatigiissillugu. Ukiut qulit taamatut agguarneqarlutik. Ukiut tallimaannanngussappata. Taava taamatut aningaasaliiniarnermi pissutsit sakkortusissapput. Kisianni uani nuannaarutigivarput Naalakkersuisut akissuteqarnerminni nalunaarutigiummassuk una sammisarput massakkut. Isigineqartariaqartut allat aamma pissutsit isiginiarlugit. Uani aamma puigorneqassanngilaq Royal Greenland pisortanik pigineqarpoq. Imaassinnaavoq sinneqartoorutaa annertusisoq. Kisianni aamma eqqaamaneqartariaqarpoq Royal Greenland taamatut ingerlatsinermini. Aamma sulisorpassuaqarpoq aalisartut fabrikkini sulisut. Taakkua akileraarutitigut isertitsinermi iluaqutaasarput. Aamma akitsuutit assigiinngitsut 80 millioner missaanniittut massakkut Royal Greenlandiminngaanniit akilerneqartarput. Taamaattumik oqallinnermi tunngaviusussat illit agisariaqarpat. Taakkua pissarititaasut qanoruna ilillu inuiaqatigiinnut annertunerpaamik aningaasatigut isertitsiffigissagigut. Imaanngilaq mattussiniartoqartoq kisianni naatsorsuinerpassuit takutereerpaat. Soorlu avataasiornermi Ryanairneq eqqarsaatigeriarutsigu. Tassani aalisartut ataasiakkaat isertittagaat annertungaatsiartut takutinneqarput tamakkulu naatsorsoqqinneqarnissaat uagut kaammattuutigissavarput. Tassa imatut paasinnittoqarnera, soorlu oqaatigineqallattaartoq taakkua iluanaaraluttuinnartut, taanna selskabit iluanaaraluttuinnarnera taanna eqquinngilaq. Tassa ukiorpassuarni oqaatigineqartarpoq aamma Proexiugallarmat. Proex ingerlalluaraangat inuiaqatigiinnut taanna iluaqutaasarpoq. Aamma kisitsiserpassuit atorlugit takutinneqarsinnaavoq aalisartut isertitaat aamma annertusangaatsiarsimasut qaleralinniit aamma raajanik aamma saarullinniit. Tamakkua naliliiniarnermi ilaasariaqarput kisianni tassa uani una oqallisaasoq aallaavigissagutsigu isumaqarpunga ajunngilluinnartoq politikerit massakkut oqallinniarlik suunukua sinaakkutit aallaavigalugit uagut sulissasugut. Taava soqutigisallit assigiinngitsut paasiniaavigineqarsinnaapput apeqqutigalugu imaaliussagutta qanoq ilissinnut sunniuteqassava. Tamakkua qilanaarutigisorujussuuagut. Polar Seafoodiminngaanniit. Taamatut soorlu Jens K. Lyberth aamma oqarpoq. Uani oqariartuutigineqartut suliffeqarfissuit angisuut ilissi tikkuarneqallattaarnersi. Taanna sutigut qanoq allannguinissamut pillugu qanoq oqaaseqarsinnaavisi? Tassa soorunami uagutsinngaanniit ukua sinaakkutarineqartut taakku nalilersortuaannarnissaat taanna aamma uagut isumaqatigilluinnarparput aamma. Una aalisarnermut inatsit nalilersorneqallattaartarpoq aamma Nikolaj saqqummiussaa siullermeerluni aamma saqqummiunneqanngilaq. Taamaattumik aamma ukiut ingerlalereeraangata ajunngilaq eqqartoqqittarniartigit taanna ajunngivippoq nalilersorlugulu sinaakkutarineqartut qanoq ippat. Tassa ima paasillugu oqaloqatigiinnerusoqartariaqarpoq taakku pillugit. Naamik ilaannikkut qaqinneqarusulertaramik pissutsit allanngoraangata soorlu massakkut raaja pisassiissutigineqartut ikilinerit aallaavigalugu immaqa aamma una eqqartugassaq saqqummiunneqarpoq. Tassa TAC-mik pisassiisarnerup kingunerivaa aamma soorunami ikiligaangata aamma agguaanneqartussat, assersuutigalugu raajat. Taakku aamma ikilineri. Taava aamma illuatungaanili kisianni qaleralinniarneq eqqarsaatigalugu tassani qanoq oqassaaq pitsaanerusumik inissisimavugut agguaassassat amerlanerugamik. Taava ikiligaangata allatut iliortoqartassaaq amerligaangatalu allatut iliortoqartarluni. Kisianni taama oqariarlunga taava oqaatigissavara allannguisoqassappat annertuumik soorlu una Nikolaj saqqummiussaa eqqarsaatigalugu eqqarsaatigisariaqarpoq suna pitsaanerusoq tassunga naleqqiullugu eqqunneqarsinnaava. Ilissinnut suna pitsaanerugami ullumikkut? Tassa massakkut ingerlaaseq taanna ajorinngilluinnarparput, soorunami una assigiinngitsutigut nukilaaffeqarpoq. Soorlu qanoq, generationit tullissaanut ikaarsaariarnerit taavalu aamma inuusuttut qaqugu qanoq isilluni pulanissaat. Taanna uani qanoq, sinaakkutarineqartuni sanngiiffigivarput. Kisianni taamaakkaluartoq imaanngilaq massakkut. Taakku tassani sinaakkutarineqartut tamaat piiveriarlugu aatsaat nutaamik aallarteqqinneq. Taanna isumaqatiginngilara. Ajornartorsiut unaappat, inuusuttut qanoq isillugu isertissavagut, taanna immikkut sammillugu immaqa pilerinarnerussagaluarpoq. Uanikkami aningaasarparujussuit massakkut aalisarnermut pituttorsimapput. Taava sajuppillatsinneqallapput taanna assersuutigalugu, taamatut sajuppillatsinneqassappat aamma kinguneqartussaavoq aatsitassarsiorniarnermut massakkut aallartinniarnerput ila. Aningaasaliiniartoq qanoq oqassappat. Tassa tamakku kalluaasussaavoq. Kalluaasussaavoq annertoorujussuarmik. Aamma bankinut avatangiisinut suliffeqarfinnut, avataanilu tatigineqarnerput aamma tassani annertoorujussuarmik aamma kallueriaannaavoq. Aap, naatsuarannguami Jensi. Tassa uku aalisarnermut ataatsimiititaliarsuarmi 2009-mi nalunaarusiarput politikerinut tunniunneqarmat oqaatigineqarpoq sinaakkutissavut suut takorloorpisigit. Taava eqqaasinnaavara 2004-mi oqallittoqareersoq ukiorpassuarni 2004-mi ataatsimeersuartoqarpoq, aalisarnermut tamakku inatsisit sammineqalerlutik. Pillutik tassa seksimi oqallittoqarpoq Inatsisartuni. Aamma ataatsimiititaliap Suuma nalunaarusiaq naammassimmat aamma oqallisigineqartorujussuunikuupput. Mumilaarusukkaluarigaanni oqallinneq imatut. Qanormitaava issava massakkut aalisarnermut inatsit ukiorpassuit ingerlasimasoq taamaatiinnarlugu atorallarsinnaagutsigu taava tamakkua assigiinngitsut, suli tigussaasumik oqartoqarnikuunnginnami una eqqaassanngikkaanni siunnersuut. Oqartoqarnikuunnginnami imaaliorutta pitsaanerpaajuvoq. Taamaattumik tassa massakkut sinaakkutit atorneqartut ukiorpassuit inoqataaffigineqarnikuupput. Taakkua allanngortinngikkaluarlugit immaqa siullermik politikerit akornanni oqallisaasinnaagaluarpoq sunaana anguniarneqartoq uani. Ukua ataasiakkaarlugit oqallisiginagit kisianni ataatsimut sunaana anguniarneqartoq. Tikkuussereerporlu ataatsimiititaliarsuaq imaat assigiinngitsunik taakku aamma oqallisigineqarnissaat kissaatigineqartorujussuuvoq. Taava ukununnga saattussaagatta, ataatsimiititaliani partiit aamma illuatungiliuttut siullermik KNAPK tungaaninngaanniit tassa ukiarmi aamma ilissi saqqummiussaqarpusi, imaattoqartariaqarpoq, taamaattoqartariaqarpoq, aajukualu taakkunannga aamma taamani saqqummiussigassi tunaartarineqartut. Uani taamatut oqariartortoqarnera KNAPK tungaaninngaanniit qanoq nassuiarnerusinnaavisiuk? Tassa oqaatigisariaqarpoq, qujanartoq oqallisissiamik taamatut saqqummiussisoqarmat. Aamma imaallaat piviusut oqallisigineqassapput. Una namminermini KNAPK aamma siusinnerusukkulli iliuuseqarfigerusuttarsimavaat. Tassalu maannakkut killiffiusup unaagami pisassat killilersukkat qummut annerpaaffissaat tikereersimasarput. Taava selskabitut allatullu ataasiakkaatut alliartoriarfeqanngilaq. Angakkuarlutik pisassanik tigooqqaaginnarsinnaanngilagut. Taamaammat selskabit akornanni unammisoqalerpoq. Pissusissamisoorpoq aamma. Kisianni peqqussut taamatut isikkoqaannassappat oqarneratut, okay. Taava naggataata Kalaallit Nunaanni innuttaalersimassapput immaqa selskabersuit angisuut marluk. Taamaammanuna allannguerusuttugut inuiaqatigiit pisuussutaat inuiaqatigiinni tamakkiinerusumik agguaanneqarnissaat aningaasarsiissutaasinnaanerallu aamma inuiaqatigiinni iluaqutaanerulernissaat taanna siunertaralugu. Pisassat namminermini annerpaaffissaat tamakkeqqasoq aalisartullu ilaatigut suliffissaaleqineq ima annertutigisoq aammali ilaatigut piniartut aalisarnermik ikaarsaariarusukkaluartut noqqaassuteqartut inuusuttunillu nutaanik ima ikaarsaartitsiniarluta uani eqqarsaasersornitsinni. Allatut ajornartumik qiviartariaqarparput qanoruna iluarsartuussiniartugut. Tassami pisassanik pisiortornikkut pisassat raajartassat assersuutigiinnaraanni, raajartassat taakku annerpaamik appartinneqarnikuummata tassa 120.000 tonsiunikuugaluartut massakkut 73.000 tonsiinnanngorput. Taava taakkunani soorunalimi mikisut imminut akilersinnaajunnaariartorneq tunngavigalugu pisassat tuniinnartariaqartarsimavaat ukualu peqareersut annertunerusumik eqqugaanngillat pissutigalugu appariaatissagaluit taakku pisiarillattaarlugit tigummiarnikuugamikkit. Taamaammat isiginnittaaseq uani apeqqutaaginnarpoq qanoq isiginnilluta aaqqissuussissaagut, uangalu isumaqarpunga ullumikkut Inatsisartut uani iliuuseqarnerminni sapiissuseqartariaqartut, innuttaasut qitiutillugit isummersorneq asuli tusarnersaataannaasimanngippat taava massakkut sapiissuseqartut iliuuseqartariaqarput. Aamma iliuuseqarnissani taama ittunut annaasaqarsinnaanerit qanuttut isiginerlugit apeqqutaalluinnaqqissaarpoq. Aamma assersuutissaqqippoq soorlu taalaaginnerani unammillerneq sakkortusimmat, periarfissaq aamma ilaatigut assersuutigiinnarlugu nunatsinni aningaaserivikkut tamatta ilisarisimalluarput. Royal Greenlandilu, ima Grønlandsbankilu suleqatigiinnissamik isumaqatigiissuteqariataarput. Ila taamaattoqartillugu taava unammilleqatigiinneq inuiaqatigiit pigisaat taamatut iliortuartillugu, unammilleqatigiinneq naapertuilluartoq uanga takusinnaanngilara. Ane Hansen, illit ataatsimiititaliami ilaasortaavutit. Aamma ukiuni siuliini aalisarneq pillugu tusartuartuartuarnikuugatsigit aammalu sinerissami ilaatigut angalasarputit. Uani taamatut aalisarnermi inatsisip uani taaneqartup oqaluserineqarnera aammalu inatsit allanngortinneqarnissaa pillugu illit tassunga qanoq oqaaseqarsinnaava? Tassa qujamasuutigisopilussuara Nikolaj Jeremiassenip oqaluuserissamik taamaattumik qaqitsinnera. Tassa ukiuni kingulli ukua marluk eqqarsaatigalugit aalisarnermik oqallinneq paarukkiartuleraluarami. Naak ukiorpassuit aalisarneq pillugu inatsit allanngortinneqarnissaa sivisoorsuarmik ataatsimeersuarnerpassuit, oqaloqatigiinneri oqallinnerpassuillu aqqutigalugit ingerlanneqarnikuugaluartoq. Taamaammat tupiginngitsorujussuuara massakkut utaqqekatattoqarmat, inatsit taassuma nutarterneqarnerata ingerlaqqinnissaanut. Tassami 2011-imi uanga naalakkersuisuutillunga alloriarneq siullerpivoq. Aammalu oqarsinnaavunga sapiisersimaqaanga taamanikkut oqallinneq taama annertutigisoq, aapporaannerlu taama annertutigisoq alloriartissinnaasimagatsigu taamanikkut Inatsisartuni amerlanerussuteqartut isumaqataasillugit. Kisianni una inaarutissaa siunertaasimagaluarpoq 2012 naannginnerani pissasoq. Aamma taamanikkut takusinnaagatsigu raajarniarnermi pissutsit pitsaajunnaariartortut aammalu raajaqassuseq ukiuni aggersuni, taamanikkulli Pinngortitalerfimminngaanniit tikkuarneqarmat appariartuinnassasoq. Saarulliit ilaatigut takkunnerat pissutigalugu. Taamaammat pisariaqavippoq ukiuni makkunani ingammik raajarniartut sinerissap qanittuani eqqarsaatigalugit tassani iliuuseqartoqarnissaa. Tassani uani raajarniarnermut siunnersuisoqatigiit siulittaasuata oqaasia soqutiginartorujussuaq tusaavara, tassa oqarpoq. Aamma minnerpaaffiliisoqartariaqartoq pisassani. Raajarniarnermi akilersinnaasumik ingerlatsisoqassappat. Aamma taanna soqutiginartupilussuuvoq oqallisigeqqissallugu. Massakkummi oqallinnermi uaniittaratta taamaallaat pisassat annerpaaffilernissaat kisiat oqallisigalugu. Kisianni pisariaqartorujussuuvoq aamma aalisarnerup imminut akilersinnaanera naqissuserniarlugu pisassat minnerpaaffilernissaat. Aamma uanga isumaqarpunga ukiuni makkunani, tassa taamani 90-ikkunnili aalisarneq pillugu inatsisimmi pilersitsisoqarmat, oqallinnerit imaluunniit taassuma kingunerigaa avataasiortut ikippallaalersimaneri pisassanut, pisassallu naliisa eqqarsaatigalugu. Taava kisiannili sinerissap qanittuani aalisartut amerlavallaarlutik suli pisassinneqartarnerat pisassallu agguagassaat eqqarsaatigalugu. Taamaammat annertuumik tassani suliassaqarpugut aamma imaannaanngitsorujussuarmik. Tassa imatut paasillugu soorlu Jens K. Lyberth oqaatigigaa oqallinneq imminut ajunngilaq, kisiannili eqqaamasariaqarpoq taassuma iluaniittut qanoq aaqqissuussineq tassa kalluagassat taakku eqqarsaatigalugit una aaqqinneqarpat uani ajutoortoqannginnissaa taanna eqqarsaatigalugu. Tassa taanna aamma illit eqqarsaatigalugu. Tassa mianerusassarpassuupput aalisarnerup iluani pissutsit assigiinngitsorpassuarmata aamma atukkat assigiinngitsorujussuummata, naqqarpiaaninngaanniit qummut atukkat assigiinngitsorujussuupput. Hans Enoksen, illit aamma aalisarnermut naalakkersuisuusimavutit qanga. Qanga issaq immaqa taama oqaraanni. Uani aalisarneq pillugu taamatut allannguisoqarnissaanik siunnersuuteqartoqarnera illit ataatsimiititaliaminngaanniit qanoq isumaqarfigaat? Tassa uagut partiitsinninngaanniit aamma oqallinneq qineqqusaarnerup nalaani siuttuuffigalugu oqarsinnaavagut, tassa Royal Greenland namminersortunngorsartariaqarpoq, avataasiortut raajartassaat uterartinneqartariaqarput. Taava tassa taanna tunngavigalugu aamma Nikkulaat saqqummiussinera assorujussuaq iluarisimaarparput. Tassa uagut pilersaaraluaratta aaqqissuulluarlugu tunngavilersorluarlugu kiamut saqqummiunissaa, kisianni tassa ajunngilaq, massakkut eqqartueqataakutsuussaagut. Tassa ilumoorpoq, massakkut aalisartuiit ikiliartuinnarput. Akerlianik selskabit pisassanik tigooqqaapput. Allaat aningaasaatillit raajarniarnermut, qaleraliniarnermut massakkut siuttunngoriartorput. Inuussutissarsiuteqavissut nunaqarfimmiut allallu massakkut allagartamilluunniit pisinnaasinnaarnikuupput, ilaa. Killiffik ilungersunartupiloorujussuuvoq aalisartukkormiut, taamaammat tassa sukumiisumik qulaajaalluta eqqartueqatigiittariaqarpugut, kisianni aamma kingunissai annertoorujussuusinnaasut uanga takusinnaavakka. Tassami pisassat tiguinnarsinnaarpasinngilagut. Aningaasanik malitseqartariaqassaaq, taarsiinerit allallu tikinneqartussaassapput, aaqqissuusseqqittoqarpat taava pisassaminnik millioninik arlalinnik akilersillugit raajartassaminnik tunisiisimasut taakku pisasseqqinneqassanersut allarpassuillu tamarmik tassa sukumiisumik misissorneqartussaassapput. Kisianni tassa qilanaarpugut oqallittoqarnissaanut, aamma peqataassaagut, isumaq iluatinnartipparput, tassa inuit amerlanerusut nunatsinni pisuussutinik tiguseqqittariaqalerput, imaanngilaq inuit ataasiakkaat taakkua pissaaneqariartuinnarlutik naggataatigut aalisartukkormiut allallu isiginnaartuinnanngussasut. Taanna uagut peqataaffigerusunngilarput, peqataaffigerusupparput aalisartukkormiut, inunnguusaralugu aalisartukkormiut taakkua pitsaasumik atugassaqartinneqarlutik ineriartortinneqarnissaat. Aamma selskabit taakkua pineqartut marluk angisoorsuit aamma akisussaaqataasariaqarput. Unamminermi inuit pilliutigisaqattaaginnarnagit. Taanna naammattuugassanngornikuuvoq ajoraluartumik, taannalu kissaatiginanngitsorujussuuvoq nangeqqinneqarnissaa. Sigguk A/S-imi pisortaq Frans Heilmann. Pissutsit massakkutut ittut iluarisimaaruttorlusigit assigiinngitsunik isumaqartoqarpoq. Hans Enoksen oqaaserisaanik qanoq oqaaseqarusussinnaava? Tassami imaanngilaq soorlu oqareersuaq tamarmik pissusissamisut ingerlasut soorlu oqareertunga aamma qanoruna kinguaat tullissaanut ingerlatsinissaq taavalu aamma inuusuttut taakku ingerlariaqqinnissaat taanna taakku aqqutissiuuttariaqarpagut. Una mianersorfigisariaqaratsigu, qanoruna. Qanoq sapiinniarsariinnarluta allannguinissaq ingerlatissannginnatsigilu kisianni iluamik eqqarsarluaqqaarluta allannguisoqassappat taavalu aamma pitsaanerusumik aqutseriaasimik nassaaqqaarluta taakku ingerlattariaqaratsigit. Tassami takorlooriarutsigu assersuutigiinnarlugu una peerneqarpat. Taava kikkut agguaassissappat. Taavalu qanoq agguaassisoqassava. Agguaasseriaaseq taanna uparuartorneqartuartoq massakkut. Allatut oqaloqatigiinnikkut soorlu aamma KNAPK siulittaasup oqartoq apeqqutaavoq iseq qanoq ittut atorneqarnersut. Tassa imaappoq naapigiutaasumik inuiaqatigiinnut soorlu inuusuttut minippallaanngikkaluarlugit tamarmik iluaqusiisumik aaqqitassanik oqaloqatigiinneq pisariaqartoruna? Tassami killiffimmi sumiluunniit assersuutigalugu massakkut raajat ikileriarnerit immaqa aallaavigalugu una oqallisigineqarpoq. Pissutsit annertuumik allannguuteqaraangata aamma eqqartortarnissaa taanna pingaarutilerujussuuvoq. Pitsaanerusumut aamma ajornerusumut soorlu raajartassat massakkut taama inissisimasut. Taava susoqassava. Pissutigalugu aamma qularnanngitsumik raajat aamma 80-ikkut, 90-ikkut qeqqata missaani, tamatuma missaanut inissinnikuupput, aammalu kingornatigut aamma soorlu ilatta oqaatigeraa 125.000 tonsinik qaffannikuullutik. Nikerartarput, taava massakkut samaniipput, tullissaa aamma qularnanngitsumik aamma qaffariaaqqittussaassapput. Imaluunniit aalisakkat allat aamma takkuttussaassapput. Pingaartorujussuugami una naleqqussartuaannarneq imaanngilaq soorlu Polar Seafoodimi imaanngilaq suna tamaat pisariortorlugu pigatsigu. Kilisaatit tunisariaqartarpagut arlallit rajarniarnermut piiarlugit. Taamaalilluta aamma naleqqussarneq aamma tassani ingerlannikuuarput. Imaanngilaq qanoruna. Suna tamaat tiguniarsarigissi. Ja. Aap. Taava Jens K. Lyberth. Tassa siullermik oqaatigissavara uagut qujassiorujussuarput naalakkersuisoqarfimmiut uuma inatsisip allanngortinniarneranut atatillugu susassaqartut assigiinngitsut qaaqqunikuuaatigut. Taava immersuerusaarpugut assigiinngitsunik. Paasissutissat piviusut aallaavigalugit, aamma uppernarsarneqarsinnaasut taakkua aallaavigalugit suliniarsarivugut. Uanga ilaannikkut Royal Greenland Polar Seafoodsillu assersuunneqartarnerat ajortorsuartut marluttut taanna. Ilaannikkut eqqarsarnartoqartittorujussuuara. Tassa oqaatigisinnaavara uagut selskab Royal Greenland pisortat pigivaat. Tassa inuiaqatigiit pigivaat. Assigiinngissuteqarpoq tassuuna. Taamaattumik Royal Greenland ingerlalluarpat aamma inuiaqatigiinni soorunami sunniuteqassaaq assigiinngitsutigut. Taava una oqaaseq aalisartuit taanna uanga aamma ilaannikkut eqqarsarnartoqartittarpara. Qanormitaava kilisaatini aalisartortagut taaneqassappat taava. Uani apeqqutaasorujussuuvoq naleqqussassarsisinnaaneq. Raaja pisassat ikilippata naleqqussartariaqarpugut assigiinngitsutigut. Massakkut raajat ikilinerisigut avaleraasartuut allallu aalisakkat iluaqutiginiarsarivagut ukua kilisaatit pigiinnarusukkatsigit aamma siunissami raajat amerlissappata aamma pigereerniassagatsigit aamma aalisartuit kilisaatini aamma taakkua suliffissaarunnissaat kissaatiginngilarput misilittagaat qaffannikuupput annertuumik. Taamaattumik mianersuutigilaarusuppara uani, kaammattuutigerusuppara mianersuutigissagipput. Taamatut misigissutsinik annertoorujussuarmik pilersitsisinnaasunik oqartaqattaartarneq ilaannikkut qatsunnarsinigami. Aalisartortaqarpugut assigiinngitsorpassuit umiatsiaararsortut angallatini anginerusuni aamma kilisaatini. Taakkua assigiinngitsunik periarfissaqarput. Taamaattumik torernerulaartumik taamatut oqallinnissaq kissaatiginaraluarpoq. Aap. Taava Partii Naleqqami Hans Enoksen, tassa eqqaasitsissavaa, sutigissavara piffissaq sukkasoorujussuarmik ingerlavoq, 10 minutsit ingerlaneranni pausertussaavunga. Hans Enoksen, eqikkaallualaarnialaarisi. Aap, qujanaq. Tassa pissuisamisoortutut isiginnaariartuinnarparput pisortat aalisartitsinermik ingerlatsinerat uffalu aalisartui taakku pisassaarullutik nunamut qallortinneqartut. Taanna ukiorpaalunni ingerlasimavoq aamma uagut nalitsinni. Massakkut taamatut ingerlaannarsinnaajunnaarnerput takusinnaalerparput. Aamma pisortat ingerlatsineranni, aalisartorsuasaarneranni, nunaqavissut kalaallit atorneqarnerat appasissorujussuarmik inisseqqavoq, uggornaraluartumik aqummiorparujussuit massakkut kalaallit sulisinnaanerat killeqartorujussuuvoq, allagartaqartinneqaraluartut tiguimaneqarneq ajorput. Amerlanerpaarpaat nunami allamiut ingerlatsipput. Ila tassa isumaqarpugut massakkut pisortat aalisartitsinerat unitsinneqartariaqartoq. Taava aalisartui taakku namminneq aalisarniarlik taava pisortat tunisasiorfimmik ingerlatserusukkunik takanna. Kisianni taamatut ingerlaannarsinnaanngilagut siunissami pisortat massakkut ingerlatsineranni aamma takuarput aalisartitsivinnguit nutaat aallartikkaangata akit pavungarujussuaq qalerallit soorlu massakkut inissittarpaat ipititsiniaasutullu illutik. Taanna uppernarsaatissaqarpoq. Upernaviup eqqaani ukiorpassuarni aki appasinnerpaaq atorneqarnikuuvoq, aamma nunatta sinerissani, sineriaani, halibutsi aallartinneqarmat, aallartinniarneqalermat Royali taamanikkut oqaluppoq, aallartissappat Ilulissani Qasigiannguani fabrikki matuneqassapput. Taamanikkut 6 krooni ataallugu allaat qalerallit akeqarput. Ila massakkut qujanartumik eqeersimaartoqalermat kalaallinik pisinnaasunik taava aki pavungarujussuaq qaffannikuuvoq. Soormi taamanili taamatut qaffaasimanianngillat aki eqqortoq taanna ilisimasimagunikku. Allanngortitsiniaannarluni, allanngortitsineq inuiaqatigiinni akisuneruleratarsinnaanissaa taanna ernumasu-. taasinnaanngila? Naatsunnguamik? Aap, tassa allannguisoqassappat soorunami akeqassaaq, kisianni tassa pisuussutit siaarneqassapput, taavalu aalisartukkormiut taakku pilluarnerulernissaat qularnanngilaq amerlanerusunik tutsinneqarsinnaanngussat, taanna uagut peqataaffigерusupparput, pisortat taakku aalisartitsinerat aallaavigineqaannarsinnaajunnaarpoq. Aalisartut pisassaarullutik nunaqarfinni allanilu ullormut ilaatigut 100 kiluinnarmik tunisinissaminut allaat periarfissinneqartartut eqqarsaatigissagaanni. Taava pisortat ingerlatilluarusukkuit tamakku aamma ilanngullugit aaqqissuerniarlutik, kisianni tassa taamaattoqanngilaq, massakkut tassa killissarput naammagittarnerput uagut politikerit tikikkiartuinnarpasipparput. Aap, oqaaseqartussat allannikuuakka Jens, akitilaassuaq. Uanga politikeriunnginnama politikkimut tunngasortaa taakkua akuleriffigineqarsimassavakka. Kisianni ukua oqaatsit atorneqartartut aalisartuit allallu. Taanna eqqaaga. Kisianni unammillernermi ajortoqarpat pisortatigut ataatsimiititaliaqarpoq tamakkuninnga misissuisussat. Massakkut Nuummi unammillernermut tunngasut misissorneqarput. Ilulissani unammillernermut tunngasut aamma qulaajarneqarnikuupput. Tamakkua ataqqinerulaartariaqarpagut qinikkat aqqutigalugit tamakkua pilersinneqarnikuusut nakkutilliisussatut. Tassa ajortoqarpat unammillernermut tunngasumik taava taakkua aqqutigalugit misissorneqarniarlutik. Kisianni uani politikeriunnginninni oqarama imaat oqaatigissavara tassa kikkut Royal Greenlandip pigissaneraat taakkulu sunik suliaqassanersut tassa piginnittut taanna aalajangiissaruaa akuleruffigisinnaanngilaq. Aap, taava Nikolaj Jeremiassen, naatsunnguamik tassa piffissaq pausernissaq qanilliartorami. Aap, takkajaakullalaariusinnaasariaqaraluarpoq. Tassa. Uani nuannaarutigivara siullermik tamakkiisumik taperserneqarmat una taamatut qaqitsisimanera. Aammalu taamaattariaqartoq isumaqarpunga tassa inuiaqatigiinni inuutissarsiornermi ingerlaasut aalisarnikkut massakkut eqqungasorujussuarmik ingerlalersimasoq nalunngilara aamma peqataanikuugama tassani peqataajuarnikuugama. Taamaammat oqimaaqatigiissaarineq. Soorlu aalisartorpassuit Hans Enoksen oqaatigereera massakkut isiginnaartuinnartut inissisimatippagut. Aammalu taamatut ingerlaannassagut tassa soorlu Kangaatsiami oqaaseqartut eqqaanngaa imatut ulorianartorsiortigilerpugut qanoq iliuuseqartoqartariaqarpoq. Aalisarnermi inuutissarsiortut siuarsaasorinikuusaat taamatut oqariartornerat isumaqarpunga imaannaanngitsuusoq aamma. Inuiaqatigiinnilu agguataarineq qiviarutsigu. Inuiaqatigiit akiligaannik aalisarnermi piniarnermilu ilinniarfiuteqarpugut akilersukkatsinnik. Taakku naammassigaluarpata massakkut suliffissaqartinngilagut. Taakkuinnaalluunniit eqqarsaatigalugit pisuussutinik immata pisuussutaanik siaarsineq isumaqarpunga taanna pissusissamisoortoq. Aamma uani taamatut qaqitsininni selskabit arlaannaannilluunniit eqquinillunissara siunertarinngilara. Taamaallaat siaarsisoqarnissaa inuutissarsiornermi taanna siunertaavoq. KNAPK siulittaasua Henrik Sandgreen. Tassa pissutsit ukua nassuiaanerat eqqarsaatigalugu taamatut piumasarisat piviusunngortinnissaannut allatigut innarliinnginnissaq qanoq ilillugu KNAPK-minngaanniit aamma sineriassuarmi isorartuumik ilaasortanik ulikkaarpusi. Ullut tamangajaasa allagarsisarpugut tusagassiutitigut saaffiginnittut qaleralinniarneq, inuusuttut periarfissinneqarlik. Nukittunerusimasinnaanngilassi nipiliornerullusi, naapigiaanerullusilu? Tassa una nassuerutigisariaqarpoq ilumut aaqqissuussinerup taamatut isikkunikkiartuaarnera allanngortinniarlugu immaqa iliuuseqarnerat sakkortunerusoq atorneqarsimasinnaagaluarput. Kisianni ullumikkut killiffiusoq uanga nammineq nuannaarutigisinnaavara massakkut maani taakkuulluta oqaloqatigiissinnaagatta. Aamma taamaattariaqarpoq. Oqaloqatigiissinnaasariaqarpugut isummagut poortornagit aniatillugit. Taamaaliunngikkutta naapiffeqarnavianngilagut. Aamma una oqaatigerusuppara. Raajartassat eqqarsaatigalugit raajani niuernermik annaasaqarujussuarnissamik oqalunnerit allallu. Misissueqqissaarnikkut takuneqarsinnaapput qanoq annaasaqartoqassanersoq. Inuiaqatigiit namminneq tikaasarfinni akileriigaat selskabit sakkuliutissanngilaat inuiaqatigiinni qunusaarutitut atorlugu. Raajartassat niuffatigineqarnerani kiilumut 10 kroner angullugu inuiaqatigiit namminneq tikaasarfimminni tapiissuteqartarnikuupput. Taamaammat Imatut oqarusuppunga puiunngilarput qanoq pilliuteqartoqarnikoq. Taamaammat aamma taakkua aningaasat namminneq annaasassat taajussanngilaat uagut ukua akiliutiginikuusagut. Taamaammat naatsorsueqqissaarnerit pisariaqarput, taanna isumaqatigiissutigisinnaavarput. Taamaattumik eqqortunik piviusunut tunngaveqarluta una inatsisip suliarineqarnera suleqataaffigisariaqarparput aamma København Økonomiskimi taanna pillugu suliaqarnermi aamma peqataavugut, susassaqartamat tassani aamma suleqatigilluartorujussuusugut oqaatigisinnaavara. Aap, pausernissarput sioqqullugu taava Ane Hansen. Ane, eqqaamavara naalakkersuisuunerput nalaani aamma tamanna oqallisaallarmat, aamma illit assigiinngitsutigut ila sinerissaminngaanniit tusartinneqartuartarpugut ilaatigut ullumikkut aamma oqaluuserineqalersoq. Pisuut kisimik taava pisisinnaalissapput. Massakkullu taanna taakkartorneqarpoq. Tamakku eqqarsaatigalugit tassunga qanoq oqaaseqarusussinnaavat? Tassa uanga naalakkersuisuunerma nalaani aasarnermi inatsisip allannguutissaata suliagut siunertaqarput nunatta iluani aasartut akornanni pisuussutit siammasinnerusumik atorneqalissasut. Taamaammat uanga nuannaarutigisorujussuuara massakkut taamanikkut naalakkersuisuunerma nalaani akerliunik annertugaluaqissutit illernit taakkua illinerineqartut saqqummiunneqarmata massakkut aamma naalakkersuisuninngaanniit. Taamaammat oqaluuseqatigiissutissaqarpugut pitsaasunik aamma neriuutigisorujussuuara suleqatigilluarumaartugut. Tassa naaperiuseqarnissaq taanna uani oqaluunnissinni malunnarpoq. Matumani manna tikillugu oqaluuserineqartut eqqarsaatigalugit malunnarpoq nalimmassaasoqartariaqarnera aammalu nalimmassaajuartoqarnissaa taanna pisariaqartoq. Tassa naak taassuma iluani mianernartoqaraluaqisoq. Isumaqatigiitsigalusi aaqqitassap aaqqinniarnissaanut iliuuserineqarsinnaasut eqqarsaatigalugit alloriarnissaq tulleq qanoq issava? Immaqa KNAPK siulittaasua Henrik Sandgreen. Ilissi nillianikooqigassi aamma ukiarmi. Ja, tassa imaattariaqarami akuersissutigineqarpat, akuersissutigineqassappat taava tassamuna peqquneqarnissaanut siunnersuutaammat taava naatsorsuutigisariaqarpoq soorunami sulineq aallartissaaq. Aamma tassunga tunngatillugu oqarnerattuut tassa oqaatigereerpaat mianernartut allallu misissugassat ilumoorpoq annertoorujussuupput. Aamma nammineq KNAPK-mi oqaatigisareerparput piviusorsiortuunavianngitsoq, uagut siunnersuuteqassagutta selskabit imminut akilersinnaajunnaartillugit imaluunniit allatut eqqorniarsaralugit. Taanna pineqartut akornanni aamma oqaloqatigiissutigineqaqqaartariaqarpoq. Taamaammat eqqorneqartussat kalluarneqartussallu qulaatiinnarlugit aalajangersaaniartoqalissaguni soorunami aamma taanna piviusorsiornerunngilaq. Taamaammat isummat assigiinngitsut qallorneqartut tamarmik nalilersorneqartussaapput taannalu tunngavigalugu sulineq ingerlasussaalluni. Aamma sukumiisorujussuarmik nalilersuisoqartussaavoq minnerunngitsumik imartut pillugit suliniaqatigiiffiit assigiinngitsorpassuit aamma pituttungaavoq aamma nunarput ilaatigut isumaqatigiissutit aallaavigalugit. Taamaammat isiginnaagassat qimerluataagassaallu amerlasoorpassuupput taakkualu ilaatigut aamma uagut aallartereernikuuagut ingerlallutigillu aamma tusarniaanerit. Aamma suleqataaffigivagut aamma suliffeqarfissuit tamakkunani aamma peqataapput. Aap, taava Ane Hansen. Tassami ukua suliffeqarfiit patajaallisarsimasut taakkua pitsaanngitsumik eqqorniassallugit pitsaasuussagunanngilaq aamma pissusissamisuunngilaq. Taakkuuppummi aamma nunatsinni aningaasaqarnitsigut annertoorujussuarmik isumaqartut nammaqataasullu sulisut akileraarutaasigut aammalu selskabi akileraarutaa allallu akileraarutit eqqarsaatigalugit. Kisianni patajaallisagassat allat aasarnermi ajornartorsiortut ingammillu sinerissap qanittuani aalisartut eqqarsaatigalugit tassani annertoorujussuarmik suliassaqarpugut. Aamma una oqaluuserisassarpiaq eqqarsaatigalugu massakkut aasarnermi inatsit atuuttoq malillugu oqartoqartarpoq periarfissaqareeraluarpoq ukiut tallimat sioqqullugit massakkut iliuuseqarnikkut uterteqqunneqarsinnaanerit taakkua kvotit massakkut pigineqartut tassanngaanniillu aaqqissuussillugit. Uanga nalinni aasarnermi inatsit annertoorujussuarmik oqallisigineqarpoq aammami suliarigatsigu. oqallissutigitillugulu. Tassani aninneqartarput ilaatigut avataasiortut ingammik kilisaataatillit eqqarsaatigalugit ukiut tallimat naammanngerujussuartut aamma paasinarpoq pissutigalugu kilisaatit nalitoorujorujussuit ukiut tallimaat ingerlanerinnaanni akilerneqarsinnaanerit takorloorneqarsinnaanngillat. Taamaammat ilaasa eqqartortarpaat ukiut 20, ukiut 15, ukiut 10, ilaasalu ukiut tallimat. Sinerissap qanittuani 6 meter qulaallugu angallatit eqqarsaatigalugit ukiut tallimat taakkua ajornarnavianngillat, akilersimassinnaanissaat naatsorsuutigineqarsinnaakannerami. Kisianni kilisaatit eqqarsaatigalugit ukiut tallimat annikippallaarujussuarput. Taamaattumik immaqa aamma aaqqissuussinnaaneq assigiinngitsunik sinerissap qanittua avataasiornerlu eqqarsaatigalugu taanna eqqartorneqartariaqartunut ilaavoq. Aamma uteqqissuara taanna Kangaatsiaminngaanneersup raajarniat siunnersuisoqatigiiffiata siulittaasuata oqaasia taanna pisassat minnerpaaffilerneqarnissaat assut oqallisigissallugu soqutiginarpoq. Tassa taannaagami aamma qularnaveeqqutaasussaq siunissami aalisariutit aalisartullu angerlataasa akilersinnaasumik ingerlanissaanut qulakkeerisussaq. Manna tikillugu ilaa taamaallaat pisassat annerpaaffilerneqarnissaat taanna oqallisigisaratsigu. Frans Heilmann Sigguk A/S-imi pisortaq. Uani maluginiartarpara assersuutigalugu avataasiorlutik kilisaatit ingerlanneqartut. Taakku kiffaanngissuseqarnerujussuullutik ingerlapput, ingerlalluarnissaminullu aamma periarfissaqarnerujussuullutik. Kisianni ilillatungaani sinerissap qanittuani aalisartut. Taakku soorunami tunitsivimmi unammillertoqarpat akit pitsaanerulaartut anguneqarsinnaassapput. Kisianni taava taakkua unammisut aamma aningaasaqarnerat ajorsissaaq. Taava una tupigisartagara politikerit akornanni eqqunniarneqarusunngitsoq, sinerissap qanittuani aamma taamatut licensinik agguaassinermut atatillugu tulaassisussaatitaaneq neruppeernissaa eqqartorusunneqartannginnera. Pissutigalugu taanna aqqutissiuussisussaammat, sinerissap qanittuani aalisartut ineriartornerat, nammineerlutik avammut tunisassiorsinnaalernerat, ujarlersinnaanerat, periarfissarsiorsinnaanerallu, aamma lokalimik, tassami soorlu illoqarfiit ataasiakkaat eqqarsaatigalugit asuli selskabinut, taakkunani illoqarfinni ingerlatsiuffiit tunniutiinnaralugit, qanoruna, niuinnartarnagit. Pingaartorujussuugami taanna nammineq akisussaaffimmi tigusisinnaaneq, taavalu aamma nammineq ineriartorsinnaaneq. Ila aalisarneq eqqarsaatigalugu aningaasarpassuit pisat amerliartortillugit aamma aningaasat annertusiartortut aqunneqartariaqaramik. Umiatsiaararsornerminngaanniit imaluunniit kuttararsornerminngaanniit kilisaasinik ingerlatsilerneq allarujorujussuuvoq. Ineriartorfiunavianngilaq ila umiatsiaararsortut taama amerlatigippata. Taavalu aamma, qanoruna, kuttararsortut taama amerlatigippata. Aammalu taamatut parnaarullugit inissisimajuartorissagutsigit. Pingaartorujussuugami ineriartornissaanut aamma periarfissinneqarnissaat inuit taakkua. Aamma meeraat taakku ila soqutigilertussaassavaat aamma aningaasarsiorneq, aningaasanik aqutsineq, avammut niuerneq. Sorpassuarujussuarnik tamakku kinguneqartussaagaluarami. Tassa soorlu oqaatigineqartoq pissutsit massakkutut ingerlaannassappata tassa nunarput immaqa aalisartuerukkiartuaassasoq, eqqartorneqartut eqqarsaatigalugit. Taava Hans Enoksen, uunga ilassutigiinnarpara Fransimut tassa oqaluuserineqartoq imaappoq, inuusuttunut periarfissarsiussinissaq taanna ilumoorpoq, pisariaqarpoq. Imaanngikkaluartoq selskabit tunioraanerat allanngorteriarlugu suna tamarsuaq allanngortinneqassasoq. Kisianni eqqartugassat mianernortorpassuit akornisigut inuusuttut akuulersinnissaat taanna tassa aqqutissiuunneqartariaqartoq. Tassa uani allannguiniarneq annertoorujussuarnik malitseqartussaammat torersumik suliassaasoq aamma Inatsisartuni oqallinnitsinni oqariartuutigaarput, ila Kalluagassat annertoorujussuummat taamaammat oqarpugut ilimaginngilarput uagut ukiamut 2015-imi naalakkersuisutut saqqummiussissasut. Ima suliassaq annertutigivoq sukumiisumik suliassaalluni. Aamma oqartarneq taakkua selskabersuit angisuut nammaqataasut annertuumik aamma assortunngilarput. Kisianni aamma allarpassuit nammaqataapput, umiatsiaararsortut allallu nammaqataapput annertuumik, aalisartorparujussuit akiluttorfigineqarlutik, pisiortorfigineqartut nammaqataajunerpaapput. Assersuutigiinnarlugu massakkut Kullorsuarmi qalerallit pitsaanerpaat 16 kroner 50-ilersorneqarput, Qeqertarsuup Tunuani 25 kroner allaat tikillugu akilersorneqaqattaarlutik. Taava sunaana allaanerussutigigaat, aalisagaat taanna. Tassa unammisoqanngimmat taava sumiiffiit ilaanniittut akileraatinneqaqattaarput, sumiiffiit ilaanni unamminerminnut atugassaminnik. Taanna isumaqarpunga aamma allanngortinneqartariaqartoq. Tassa allannguisoqassappat torersumik suliassaavoq, taanna uagut aamma peqataaffigissavarput akisussaassuseqartumik aamma eqqorneqartussat paaseqatigalugit aaqqissuussisoqartariaqarami, imaanngilaq tassa oqaannarluta arsaartorneqassasut, taanna mianersualliorneruvoq. Aningaasarpassuarnik aamma uagutsinnut naleqarsinnaasut. Tassa kisianni assortuunnersuaqalinngikkaluarluni aaqqissuutissaq taassuma ujarnissaa tassa taanna eqqarsaatigivoq. Aap, tassa torersumik suliassaasut taanna oqaatigaarput, taavalu aamma oqartoqartartoq sinerissami aalisartut umiatsiaararsortut allallu amerlavallaartut taakku ikilisarneqartariaqartut, kisianni aamma takusinnaavarput avataasiutilissuit taakkua pissaaneraat annertusiartuinnartoq. Oqarneq ajorput uagut pissaanerput millilertariaqarparput ukununnga amerlavallaartut tunniussisariaqartut, kisianni oqalupput massakkut amerlavallaartut taakku ikilisarneqartariaqartut. Taanna aamma killormut sammivoq. Jens K. Lyberth. Tassa Henrik isumaqatigisorujussuuvoq oqarmat qulaajagassat amerlasoorujussuusut. Aamma Hansi isumaqatigaara oqarmat aamma Inatsisartuni taanna eqqaavaa una peqqissaarullugu ingerlattariaqarparput. Taamaammat uagut aamma iluarisorujussuuarput massakkut aalisarnermut ataatsimiititaliami uuma suliaqarnissaani neriuutigisorujussuuarput nalunngisagut tunniussinnaagutsigit, aamma iluatsillugu oqaatigisinnaavara iluarisorujussuullugu sulisartut kattuffii, aalisartut kattuffii ataatsimiititaliallu fabrikkinik assigiinngitsunik takutinnikuuagut aamma oqaluttuuttarlugit qanoq pilersaaruteqarnerluta. Una unamminermut tunngasoq imatut oqaatigisinnaavara: Pisisartut angisoorujorujorujussuit niueqatigaagut. Taamaattumik aamma nukittuisariaqarpugut. Uani qalerallit akitsortarnerisigut oqaatigisariaqarpara, isumannaarniarsarisarpagut neriorsuutigut tunisassagut. Taakkua iluanaarutigut annikillissapput. Kisianni pisiniarfeerujussuarnut allanullu pisisartunut neriorsuuteqartareerpugut. Ima tons aamma erlatigisut pisiarisinnaavasi. Tamakkua ataqatigiittorujussuupput. Eqqaamaniartigu soorlu 80-ikkunnili arpaqarnikuuvoq, namminersorlutik oqartussat suliaqarnikuupput, suliai ikilinikuupput, allanngorartorujussuuvoq, ilinniutiginiartigit taamatut pisimasut, 80-ikkunni, 90-ikkunni, 2000-ikkunnilu pisimasut aallaavigissagutsigit. Massakkut nunaqarfinni illoqarfinnilu fabrikki ammarterneqarput iluarsarneqariarlutik. Allat ingerlakkallarmatigit imminut akilersinnaajunnaarnikuugaluaq matuinnartariaqarnikuuvoq, tassani akisussaaffeqarpugut uagut taamatut ingerlatsinissamut. Taamaattumik tassa soorlu Henrik oqarneratigut qulaajagassat amerlasoorujussuupput, aamma nassuiaateqarusuttorujussuuvugut pisariaqartitsigaangassi politikeritut. Taava Ane Hansen. Tassami naleqqussartuaannarnissaq taanna pingaaruteqartorujussuuvoq. Uagut soorlu Inuit Ataqatigiinninngaanniit aasarnermut politikkerput imaappoq sapinngisamik pisuussutit uumassusillit siammasinnerusumik iluaqutigineqarnissaat aammalu nunatta karsiata pitsaanerusumik iluaqutissinneqarnissaa taanna anguniarneqartuarsisoq. Taava ukua aalisartut amerlatigaluttuinnarnissaannik oqaluttarneq taanna aamma oqallisissarujussuuvoq pissutigalugu massakkut nunarsuaq tamakkerlugu ineriartornermut aamma Kalaallit Nunaat ilaavoq. Nunarsuarmilu aasartoqarfiusunik soorlu Norgekkut, Islandikkut, Qallunaat Nunaat allallu aasartoqarfiit qiviaraanni ukiut kingulliit aasartut ikiliartupilorujorujussuarnikuupput pissutigalugu atortorissaarutsit, teknikkikkut atortorissaarutsit pitsanngoriartornerat aamma taassuma sukkaqataani sukkasoorujussuarmik ingerlagamik. Tassanilu ineriartornerup inuit nukinga, inuit sulisinnaanissaat pisariaqartinneqarnera aamma annikilliartortippaa sukkasuumik. Aammalu Kalaallit Nunaat tamakkununnga atortorissaarutinut ineriartornermut ilaajumatigisoq, taanna allaqqunneqarsinnaanngilaq suli amerligaluttuinnarnissaa aasartut nalunarluni. Nalunarluni. Taamaattumik pisassanut aamma sukkanerugaluttuinnartumik ila qaqitsisarneq taanna avatangiisinut mianerinninnissamut aamma peqassutsimik mianerinnissat sorpassuarujussuit apeqqutit naapittuartarumaarpagut aammalu uani soqutigisassarput annerpaaq tassaagunarpoq naleqqussartuaannarnissaq. Fransi oqaasia taanna tulaassussaatitaanermut tunngasoq. Taanna aamma aasarnermut inatsisip pilersaarutigineqartuni apeqqutinik tikinneqartussanut ilaavoq, aammalu oqassigineqarnissaa pingaaruteqartorujussuulluni. Uanga sinerissap qanittuani aasarnerup nunatta iluani suliffeqarnermut annertoorujussuarmik isumaqarnera pisariaqartinneqarneralu eqqarsaatigalugu sinerissap qanittuani 100 procentimik tulaassussaatitaanerup atorunnaarsinnissaa qularivara. Suliffeqarnermut nunami ilaqutariippassuit inuuniuteqarneranut aamma pingaaruteqartorujussuuvoq. Kisianni isumaqarpunga avataasiortutullu, ila avataasiortut 25 procentimik pisaminnik tulaassussaatitaagamik, taavalu sinerissap qanittuani aasartut 100 procentimik tulaassussaatitaallutik. Taanna 100 procent eqqartorneqarsinnaasoq qanoq annikitsigisumik imaluunniit annertutigisumik ilanngarneqarsinnaanersoq aasartut namminneq nalitunerusumik tunisassiulernissaat anguniarlugu. Taanna isumaqarpunga oqassigineqarsinnaasoq aamma soqutiginartorujussuuvoq. KNAPK siulittaasuat Henrik Sandgreen. Tassa ilaasortarpassuaqarpusi sineriammi assigiinngitsunik ilaatigut qaleralinniat, raajarniat, sinerissap qanittuani raajarniat. Tamakkua eqqarsaatigalugit atukkat aamma assigiinngissinnaasarput, soorlu Jens K. Lyberth oqaatigivaa tunitsiviit ilaatigut tassa matusariaqartarput. Uani naleqqussartuarnissaq tassa tusaasinnaasara malillugu taanna siunnerfiuvoq. KNAPK tungaaninngaanniit naleqqussartuarnissaq taavalu nunamut tamarmut aalisartullu immaqa nungunngikkaluarlugit aaqqissuussinissaq eqqarsaatigalugu KNAPK-minngaanniit qanoq iliorsinnaassavisi? Tassa siullermik una oqaatigissavara, tassa ilaatigut eqqartorneqartoq aamma imaannaanngitsorujussuummat, soorlu aatsaannguaq assersuutigiinnarlugu Aanip oqaatigisaani minnerpaaffiliisinnaaneq pisanik. Tassa taanna immaqa nangiarineqartartut aamma ilaat. Minnerpaaffiliisinnaanermut aamma taamatut aalajangersaasoqassappat taava sapiissuseqartariaqassaagut. Tassami minnerpaaffiliigutta naatsorsuutigisariaqassagatsigu taakkununnga inorsartut tamarmik uani unitsinneqassasut. Allatut ajornaqaaq. Taamaammat imminut akilersinnaassuseq ilaatigut eqqartortarparput, taavalu ilaatigut aamma imminut akilersinnaassuseq sumiinnersoq ilaatigut inissikkuminaatsinneqartarpoq. Taamaakkamiuna uani pingaaruteqartorujussuusoq qanorpiaq ilusilimmi aaqqissuussissaagut aammalu aaqqissuussineq imminut akilersinnaassuseq tunngavigalugu suliaq uanga isumaqarpunga taanna naasoq tassa akisussaassusilimmi suliaq. Tassa ima paasillugu sumiiffikkaartumik aamma pissutsit taakkua aamma naleqqussarfiginissaat taanna eqqumaffigineqassasoq. Ja, saneqqunneqarsinnaanngilaq taanna, tassami nunap ilaani ilaatigut najoqqutassaliortarpugut, tassami nuna tamaat ataatsimut isigisimariaraangatsigu, nunap immikkoortuisa ilaanni immaqa naleqquppallaanngitsut. Aamma taavalu aamma tassunga tunngatillugu oqaatigerusuppara, politikkerinut aamma qineqqusaarnerup nalaani tamanut saqqummiunnikuuarput. Aamma taanna tiguinnariaavoq, tassalu aatsaannguaq Frans tikillatsiarpaa sinerissap qanittuani tulaassuisut sooq kvote, uanga aamma tassaniittuarpunga, sooq kvote, kvote assigiit, aappaa naleqanngingajattumik, imaattoq tassa aningaasarsiutaasut aappaalu sportsimi tassa avammut tunineqarsinnaanera tunngavigalugu pissarsissutaasinnaasut. Una ajunngivippoq aatsaannguaq oqaatigineqartoq soorlu 25 procentimik allaat nunamut tulaassuisussaatitaaneq taanna avammut imaattorneqarsinnaavoq. Tassa tamakku massakkut oqaluuserisariaqalerpagut aamma sinerissap qanittuani nunarsuarmi niuernermi aalisartut aningaasarsioqataarusulerput, taannaluunniit periarfissinneqartariaqartoq. Nikolaj Jeremiassen, tassa illit siunnersuuteqartuuvutit. Qanoq manna tikillugu tikitaa tassa isumaqatigineqarputit. Kisianni taassuma iluatungaani naaperiarfeqarnissaq mianerisassat eqqarsaatigalugit qanoq maannamut eqqarsarpit? Uani soorunami isumaqatigineqarnera annertumik nuannaarutigivara. Taanna pinngitsoorneqarsinnaanngitsoq aamma arlalitsigut oqaatigineqarpoq tamanninngaanniit naleqqussaajuarnissaq. Uani ernummatiginngilara arlaatigut taakku iluani qulaajagassat assigiinngitsut una pissutigalugu tamatta susassaqartut ataatsimut taanna aaqqinniarlugu suliaqartussaavugut. Una tikinneqanngitsoq ataaseq aamma eqqaasitsissutigisariaqarpara nunarput tamaat ataatsimut isigalugu taamatut ineriartortitsisoqassappat piffinni assigiinngitsuni ingerlaaseq ajorluinnarmat. Pissutigalugu annertusaanissamut aammalu tunitsivitsigut allatigullu ineriartortitsinissamut nunarput tamaat ataatsimut isigalugu annertuunik periarfissaqanngimmat. Ilaatigut kiilut annikippallaarujussuartut tunineqarnissamut periarfissiisoqartarput. Taakkulu inuussutigineqarsinnaanngillat. Taamaattumik una siunnersuutigineqartoq aallaavigalugu siaarsinissaq inuiaqatigiinnut tamanut aammalu tunitsivitsigut aaqqissuussinissaq taanna saneqqunneqarsinnaanngilaq. Tassa ilaatigut sumiiffikkaartumik aamma naleqqussaanissaa taanna avaqqunneqarsinnaavoq. Aap, nunarput tamaat ataatsimut isigalugu naleqqussaasoqartariaqarpoq. Taava tassa piffissarput naajartorpoq eqqaasilaassavassi. Hans Enoksen, illit ataatsimiititaliamiipputit aamma. Manna tikillugu oqallinnissamik isumaqatigiittoqartoq malunnarpoq. Qanoq una oqallisigineqartoq eqqarsaatigalugu suleqqinnissami qanoq ataatsimiititaliaminngaanniit ingerlaqqinnissaq apuussaqarfigisinnaassavisiuk? Tassa ataatsimiititaliami sulinissaq pissanganarpoq aamma oqarnittut oqaatigissavara ukiamut 2015-imi saqqummiussisoqarnissaa uanga ilimaginngilara. Kalluagassat annertoorujussuugamik sukumisumik suliarineqassappat piffissaqartoqartariaqarpoq. Allaalluunniit immaqa aalisarnermut inatsisissaq ukiamut naammassiniarneqartoq naammassineqarsinnaanngilaq, pinngitsoorani aamma tassunga pulatinneqartussaagami. Tassa torersumik sulissaagut paaseqatigiilluta. Tamatta nuannaarutigisinnaasatsinnik pissarsisimagutta taanna pingaarnerpaajuvoq tassa. Soorunami ila eqqorneqartussaassapput kisianni aamma eqqorneqartussat taakku uanga akisussaaqataanikkut aamma torersumik pineqarnissaa qulakkeeqataaffigerusuppara ila imaaliinnarluta tigoqqaasinnaarpasinnginnatta aamma aningaasarpassuit atorlugit ineriartortitsinikuupput. Tamakkuupput tamarmik torersumik eqqartugassat aamma neriuutigaara sinerissami aalisartut nuannaarnerulerlutik inuuniarnermikkut atugassarititaasut pitsanngorsarnissaannut aamma una aallaaviusinnaalluassasoq. Taava Jens K. Lyberth, naatsunnguamik. Una oqassigisaq eqqarsaatigalugu Islandimiut 1983-imi pisassiissutinik tunisissalerput. Uagut 90-imi siulliit aallartippagut. Islandimi suli oqallisigineqarpoq qanoq sivisutigisumik periarfissinneqassanersut isaasalerlugu arsaarneqassagunik. Massakkut ukiut 15-it taaneqartarput. Taamaattumik iluamik qulaajaanissaq taanna pisariaqartorujussuuvoq aningaasarsiornikkut sunniutaasinnaasut assigiinngitsut eqqarsaatigalugit. Taava inuiaat akornanni imaat amerlanerpaani iluaqutiginissaat uku aalisakkat eqqarsaatigalugu tassa Naalakkersuisut akissuteqarnerminni allaaserivaat aktieselskabinik ingerlatsinermi tassani inupparujussuit akuutinneqarsinnaaneri taanna aamma isumaqarpunga oqallinnermi ilanngunneqartariaqartoq, Naalakkersuisup taanna saqqummiussaa. Aap, tassa naajartorpugut, eqqaaseqqilaarpassi. Ane Hansen, illit ataatsimiititaliamiipputit aamma. Qanoq uuma oqallinnerup ingerlaqqissinnaanissaa aammalu ataatsimiititaliami suliareqqinnissaa qanoq eqqarsaateqarpit? Tassa paaseqatigiilluarnissaq pingaaruteqartorujussuuvoq uani suliami taama imaannaanngitsigisumi. Kisianni soorunami isumaqatigivakka peqqissaartumik allannguutissat taakkua assigiinngitsut massakkut tunaartarineqartut oqallisigineqartariaqarput. Kisianni raajarniat uku eqqarsaatigisagut ingammik sinerissap qanittuani raajarniartut eqqarsaatigalugit ukioq manna iliuuseqartoqanngippat naatsorsuutigissavarput arlallit akiliisinnaajunnaartut unissapput. Qanormi iliortoqassava? Tassa taamaattumik una pingaaruteqartoq politikkikkut massakkut iliuuseqartoqarnissaa oqartoqaraluarpoq tuaviuppiluttoqassanngilaq, kisianni taakkua sinerissap qanittuani aasartut annaanniassagaanni iliuuseqartoqartariaqarpoq ukioq mannaminngaanniit. Avataasiortut eqqarsaatigalugit taakku iliuuseqarput namminneerlutik. Aalisakkat allat raajaanngitsut, raajani annaasaminni taarsassat ujarpaat soorlu taakkua avaleraasartoorniarnermut saapput, ilaa saarullerniarnermullu saallutik. Taamaattumik sinerissap qanittuani taakku aalisartut aamma periarfissaminnik piaartumik ujarlertariaqarput siunissaqarniarunik. Tassa imatut paasillugu raajanut qaleralinnullu licensi killeqanngitsumik piffissalerlugit tunniunneqartarnerisa allanngortinnissaat taanna siunertaagaluartoq taassuma iluani tassa mianerinnilluni tuaviupilunnani pinissaq pisariaqartoq oqallissaarutit naggataatigut Nikolaj Jeremiassen, allaqqunneqarsinnaanngitsumik tassa tassunga killissariaqarpoq oqallinnissarlu mianersortumik ingerlallugu. Aap, tassa aani ilumoorpoq oqarami aamma taanna eqqartornikuuarput tusagassiuutigut annertuumik sinerissap qanittuani aalisartut iliuuseqarfigineqartariaqarput. Taannaattumi oqaatigilaarsinnarlugu nuannaarutigivara uani. Tamani isumaqatigineqarluni aammalu naleqqussaaqqinnissaat aaqqissuusseqqinnissarlu aamma selskabinit isumaqatigineqartoq nuannaarutigivara aammalu suleqatiginissaa qilanaarivara. Aammalu ataatsimiititaliami minnerunngitsumik qulaajaanissarput sulinissarpullu pissanganartoq. Aamma suliariumaarparput torersumik aammalu tamanut annertuumik eqquinerlunnertaranngitsumik neriuppunga naammassineqassasoq. Aap, oqallinneq una tassa aallartippoq, nangeqqinneqarumaarnissaa naatsorsuutigaarput pingaaruteqartut amerlaqimmata. Oqalliffik tassunga killeqarpoq, qutsavigaagut maani susassaqartut, tassa Sigguk A/S-imi pisortaq Frans Heilmann, aamma Royal Greenland pisortaa Jens K. Lyberth, taamatullu aamma KNAPK siulittaasua Henrik Sandgreen, taamatullu aamma aalisarnermut piniarnermut nunalerinermullu ataatsimiititaliami ilaasortat aamma siulittaasoq Nikolaj Jeremiassen, Siumut taava Partii Naleqqami Hans Enoksen, IA-miillu Ane Hansen. Qujanaq oqalliseqataagassi. Oqallilluarisilu siunissami.